3ê mengda Gulan de Amed Îstesun de roşanê karkerdoxan do virazîyo. Tîya ra karkerdoxandê welatê ma rê jû vatena mi esta. O roj şima kotî benê bibê, çi kar benê bibê, mutlaqa bêrê Amed meydandê Îstesunî. Bêrê ma uca veng bidime welatî, bidim Tirkîyeyî. Bêrê ma uca ra mesaj bidime rejîmî rê, sîstem rê. Vajim ke ma herb nêwazim. Ma şiktiş, rişnayîş nêwazim. Ma kolelixey hîç qebul nêkin. Ma demokrasî wazim, ma huqûq wazim, ma umşey wazime, ma însanetey wazim. Winî vengê do pêt bidim ke Newroz de, roşanê Newrozî de senî ma dinya pey hesna, no roşan zî fina dinyay ew na sîstem winî pey bihesnime. Wa her kes bizano. Wa her kes bizano ke Kurd dehwada xo rê wayir o do bijîyo. Kurd hetanî nê heqanê xo nêgiroto, nêgîro, hetanî na umşey nêvirazo, na dehwa ra vazgeç nêbeno. Wa her kes nay rind û rind û rind û rind bizano.